estas fidi la nova filmon. Mi tre gusta fidi la filmon en la americana. Estas tre play bona por mi. Piperas la learning la angla lingvo estas tre play importante por mi mia kara amiko. Sed mi povas porali la esperanto lingvo estas multa la forto de la esperanto lingvo estas la ala angla lingvo mia kara amiko. Sed mi ne havas trovas la filmon en la Esperanto la tuta mundo kaj la por tuta mundo estas la filmon la Esperanto lingvo. Sed mi ne multaj komprenas en la japana lingvo, sed mi komprenas multaj la Esperanto lingvo. Sed mi paroli Esperanto lingvo iomete ne malmulte mia kara amigo. Sed mi tre ŝatas lerni ĝin la usono filmon. Pero filmo estas tre importante por kial mi preferas parolas la angla lingvo. Dankon por rigardu al mi, por fidi al mi parolas la Esperanto lingvo, sed ne multe popolo en la mundo povas paroli la Esperanto lingvo, sed mi ne komprenas kial. Sed dankon por filmo mia kara. Ĝis la revido mia kara. Ĝis